heta kan huang hian hi pucho chunga leilet kam Assam forest in an ron sak tira eng turin nge an ni po han fela wani an ni hi ramna pu lampang mien nia ai Assam forest malak na in helai hian pucho chunga leilet kam su la hian an ron sa he in hi eng wanga sa nge eng ti tu na eng ti na tur nge ting in zota an thang theilawa forest Assam forest in sak tira kan sak zok ini tu kan hole mai dona an tia an ni hi kan soi tong khan ram na pu lampang mi an ni so da som section antara kan hupalau to mai thaya he ten le kam sul sawan tian antara ai hi chu as kandisi lampang ten en lain dor to nge em halak na chun som lo ni mai thaya section tar so amaro chu ti rualin helai a hian tun hai voin ni vel voin ni hian helai hian chu bu kan ron sa tharle ani